N'an ket gontet dec'h ar re relak. Ar mod all ya e vall ganeoc'h. Gouviet eo penaos parrez Lokenvel he bihanañ parrez a zo 'ba an departamant. Tout an traoù a zo bihan 'ba Lokenvel. Ar blasenn a zo bihan, an iliz a zo bihan, ar mairie zo bihan, tout an traoù a zo bihan. Ar ruioù a zo bihan, an ti a zo bihan ivez hein. An dud n'int ket gwell c'hoazh hag n'eus ket kalz n'eus ket kalz a blas hag ar person ar person ar presbyter a oa bihan ivez hag eñ a oa person chom digant e vatezh ha ken bihan e oa ar presbyter 'ba ar presbyter 'oa ket 'met un daol. Div gador hag o gwele. Aze a gant person a gousket digant e vatezh. Hag arru un eskob da welet da amañ bihan drev anezhañ. Ha da ya, homañ bihan e parrez 'ba 'ba departamant. Hag an eskob a c'houlenn digant digant ar person dezhi met penaos a rit An noz pe pe sav-lec'h 'veze met an aotrou person an evel all oh bet douzh bet douzh disoursi aotrou eskob hi a vez kousket tre omp hag penaos a rit 'do pepet pepet c'hoant kreiz an noz an noz me a beket ar vered a zo ar c'halver bihan Me aze aze hag ar c'hortoz zo ket evit tremenet din ha goude a teu da gousket. Hag ar vatezh pe devez c'hoant penaos a rae ha me lâr dezhi mont beket a verr du-hont aze war ar c'halver ha pe vez tremenet dezhi a teu e-giz da gousket. Hag an eskob a c'houlennas digant ar pezh ha met pepet c'hoant o-daou asambles ivez. Penaos a rit an noz a lâr a vez kaset ur c'hi da vezañ. Ma, an noz a oa bet kont hag an eskob an nevez soñjet karr en pinijenn hep ne chom ket pell amañ 'ba Lokenvel ken hag an hini karr 'teus ket mont kontour du-hont un tual departamant hini karr diaes person met d'en em veñjiñ an aotrou person ne vez kaset gantañ Yves hag e vatezh hag a oa bet nommet en even nommet o person du dont da Lokenvel. En galleg e vez graet des croyants de couleur. Hag hag ar person du-mañ a oa deuet digant e vatezh ivez kwa. Met n'eo ket daol ebet, n'eo ket gwell ebet. Hag pe oa deuet un eskob da staliañ en e vegole digantañ veze met penaos a rit zebriñ ha da melañ da vatezh mont war e war e pewadra aze hag zeran daol. Met penaos a rit da gousket an noz a vez cheñchet tud an daol. Brava. Pludet amañ, homañ zo o vro vrav. Homañ eo aezet bev a-barzh ha gwell e vez digant an dud a zo chom 'barzh. C'hwi zo tout seder aze, joaius, hein, o plijadur eo gwelloc'h. Hag ah oa deuet o familh amañ da chom deus ar c'hreisteiz. Hag e welet tal-kichen e Menez ha da chom ha 'ba ar Menez a oa o paeon ugent hag un bihan dekla. Hag ren a deun o verc'h nav dekla ivez. Hag ar verc'h a blije dezhi mont da wel paeon er Menez. Met deus war droad asambles 'benn ar fin Ar plac'h yaouank a oa deuet evit kovellig hag o zud a devejont ma ret en em regliñ stal-se neuze. N'on ket n'eo ket kat da chom da chom se evit. Ret eo dezhe mont betek Menez hag a oa aet da Menez 'veze. A oa ket met hini bihan ivez. Da dad 'mañ ket aze nann, aet eo marc'had Lannuon. Da vamm 'mañ ket aze nann, aet eo da marc'had Lannuon eo ma zad. Da vreur 'mañ ket aze nann a lâre bihan aet eo da labourat da parkeier digant an trakteur. 'Blam bara a lâre bihan 'ba hent-aladet. Da vreur a 'neus graet un bihan d'hon merc'h. Ha ret eo dimp aze gouvezet pegement goust-se ha ne bihan ha ni ne bihan 'ran ket met me a da lâret dec'h a lâret ni ne bihan amañ. Evit ar c'hwele Ma zad a gemer 40 euro, evit an houc'h a gemer 30 euro, evit ar bouc'h a gemer 20 euro ha evit ma vreur e vo ret e tremen n'ouier ket bet pegement ken. Un all, un diwezhañ.